Kātaki pē fakapapauʻi ʻoku mute ho meʻa, ē? Koeʻuhi ke ʻasi mai longoaʻa hiki ʻetau meʻa. Ko ia, ʻa ia ko e Fakahā vahe 21 eni mo e vahe 22, ko e fakatupu foʻou ia. Ngataʻanga e tohi, pea ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu ʻa ʻetau ʻamanaki. Veesi ʻuluaki mo e ua, pea u vakai, ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, he ne mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei langi mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. ʻA ia, tau ʻilo mei hē, ʻe mole ʻa e fakatupu motuʻa. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau maheni mo ia he ʻaho ni, ʻe mole langi motuʻa, mo e māmani motuʻa. Ko e meʻa pē ʻoku tala, naʻe tala pē ʻe Sīsū, ʻe mole ʻa e langi mo māmani, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe tuʻu maʻu pē. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ʻa 2 Pita vahe 3, ʻe hoko mai ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa, pea ʻe mole ai ʻa hēvani, ʻa e langi, mole ʻa e ngaahi langi, ē? Ka ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua e fakatupu foʻou, mo e kolo ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ia naʻe talaʻofa ki he kau palōfita, ʻAisea vahe 65, ʻoku pehē ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, te u ngaohi e ngaahi langi foʻou, mo e māmani foʻou. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo hili, ʻikai ke toe manatuʻi ai. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino kiate kimoutolu, ko e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane, ʻio, te tau mate ʻo ʻalu ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai ko hēvani te tau nofo maʻu ai. ʻE ʻomi kitautolu mei hēvani ke tau nofoʻi ʻa e kolo foʻou ko eni, ʻa e fakatupu foʻou. Ko e fakakaukau ko hēvani ko e kolo ia ko eni, ʻa eni kolo foʻou ko eni ʻoku ʻalu hifo mei langi, Selusalema foʻou. ʻA ia ʻoku ʻave kitautolu ia ki ai ʻo tuku ai ʻi heʻetau mate. ʻE tau moʻui pē kitautolu ki he ʻOtua, hangē ko ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope, fakahinohino ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki, heʻene fehuʻi ko ē kau Sātusi. Ka ko e ʻaho ko ē ʻe fakatupu ai e langi foʻou mo e māmani foʻou, pea ʻe ʻohifo leva hotau kolo, ke hoko ia ko e fuʻu kolo ia ʻo e fakatupu foʻou. ʻA ia, te tau nofo he kolo ko ia, ko e fakatupu foʻou, ʻoku ou ʻilo ʻe hangē tofu pē ko e meʻa ko eni, ʻa ia, ka ʻoku foʻou hono meʻa kotoa. Ko e meʻa pē ʻikai ke tau maʻu ʻi he meʻa, ʻi he maama ko ia, maama ko e maama foʻou ko ia, ko e angahala, mo e mamahi, mo e mate, mo e tangi. ʻE toʻo e ʻū nāunau ko ia e maama motuʻa. Kae ʻomi e maama foʻou, ʻa e langi foʻou, fonua foʻou, mo e kolo foʻou, te tau nofo ai. Talamai kiate kitautolu ko e ʻapi ʻa e māʻoniʻoni, tala ai ko ē ʻa Pita, tau nofo ʻamanaki kitautolu ʻe mole e ngaahi meʻa kotoa pē. Tau nofo ʻamanaki kitautolu ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, ko e ʻapi ʻo e māʻoniʻoni. ʻE mole ʻa e tahi, talamai ko e vakai ʻoku mole e tahi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha tahi ai. Koeʻuhi he ko e tahi, ko e fakatātā ia ʻo e kau faikovi he Fuakava Motuʻa. Sio, kau faikovi ʻoku nau hangē ko e tahi ko ē ʻoku ueʻi he ngaahi matangi. ʻOku ʻikai ke nau lava tuʻu maʻu. ʻA ia kapau te mou fakakaukau pē ki he moʻui ʻa e kau faikovi. Kae ʻalu hifo hotau kolo, kolo foʻou kuo ʻosi teu ki hono husepāniti, ʻaki ʻa e teunga māʻoniʻoni. He ko hotau teunga ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 61, te u fiefia ʻi he ʻEiki, te u hākahaka, koeʻuhi he kuo ne fakakofu au ʻaki ʻa e ngaahi kofu ʻo e fakamoʻui. Kuo ne hanga ʻo fakapulupulu ʻaki au ʻa e kofu tōtōlofa ʻo e māʻoniʻoni. Sio ki ai? ʻA ia, ʻe fakateunga kitautolu ʻe he ʻEiki ko hono kakai. Ko ʻene ngāue foki ʻoku fai he taimi ni, ne hanga fakateunga kitautolu, koeʻuhi ke tau hoko ko hono kakai, ko hono uaifi, ʻa ia ʻe toki fakakakato ai. Manatuʻi naʻa tau lave tautolu kuo ʻosi ʻo pehē, ko e taʻane ko ē ʻa e Lami mo hono uaifi naʻe ʻosi fai ʻi he kolosi, kae toki fakakakato ʻa e kātoangaʻi ʻo e meʻa ko ia ʻi he ʻaho ko ē te tau kātoangaʻi mo e ʻEiki heʻene toe hoko mai. Veesi 3 mo e 4, pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku ne pehē, ko eni ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. ʻE nofo hono sikaina mo kinautolu, pea te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua ʻo kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. ʻA ia ko e leʻo ko eni ʻoku ne fakaongo mai mei he taloni e ʻū meʻa ko eni, ko e leʻo pē ia ʻo e ʻOtua. Mahino kiate kitautolu ko e leʻo ʻo e ʻOtua, ko e leʻo lahi maʻu pē ʻoku ne fakahoko mai ʻene ngaahi fekau, ne fakahā kuo fakasino ʻetau ʻamanaki. He kuo hoko ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku nofo mo kitautolu. So ko e ʻaho ni foki ʻoku ʻiate kitautolu pē ʻOtua ʻi hono laumālie. Ka ko e ʻaho ko ia, ʻe nofo ʻa e ʻOtua mo kitautolu. Te tau mamata ki ai ʻOku ne nofo ko hotau ʻOtua, pea te tau nofo kitautolu ko hono kakai. Fakakakato ai e ngaahi meʻa ko ē naʻe tala ʻe he ʻOtua, te u ʻai hoku nofoʻanga ʻiate kimoutolu, Levitiko vahe 26. He ʻikai te u toe liʻaki kimoutolu, te u fononga ʻi homou lotolotonga ʻo hoko ko homou ʻOtua, pea te mou hoko ko hoku kakai. ʻIsikeli vahe 37, te u fai e kovinānite melino mo kimoutolu. Kovinānite taʻengata ia. Pea te u hanga ʻo fakatupu, fakatokolahi kimoutolu, pea te u fokotuʻu hoku potu tapu ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. He ʻikai toe fai ai ha tangi. ʻA kitautolu ʻoku nofo ʻi Saione. Talamai ʻe ʻAisea vahe 30, nautolu ko ē ʻoku nofo ʻi Saione, ʻi Selusalema, ʻe ʻikai te nau toe tangi. Pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, he ʻe folofua ʻa mate ʻi heʻetau ikuna ko ia ʻa Kalaisi. He ko e lau ko ē naʻe fai ia ʻe he ʻOtua, folofola ʻa e ʻOtua ʻia Hōsea, te u hanga ʻo huhuʻi kinautolu mei he fuʻu mafai ko ē ʻo heli, mafai ʻo Hētesi, mafai ʻo faʻitoka. Te u hanga ʻo huhuʻi kinautolu mei he mate. Pea ʻe ʻeke leva pe ko fē ia ʻa e huhu ʻo e mate. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻeke ʻe Paula he taimi ko ē ʻe ʻai ai ʻi hotau sino ko eni. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻe hoko ko ē hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi fakatoetuʻu kitautolu mei he mate, ʻe ʻai leva hotau sino taʻefaʻamate. Taimi ko ē ʻe ʻai ai e sino ko ia, pea ʻe toki fōngia ʻa mate. Sio ki he ʻo hoko ko e ikuna. ʻE fōngia e mate, ʻe folofua e mate ia ʻe heʻetau ikuna ko ē, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻe ʻosi ai hotau ngaahi mamahi, ʻe pehē ko e tala ko ē ʻa ʻAisea vahe 60, hoko hotau ʻOtua ko e laʻā taʻengata, ko e maama taʻengata kiate kitautolu. Pea ko hotau ngaahi ʻaho mamahi, ʻe ʻosi ia. He kuo ʻosi e ngaahi meʻa motuʻa. Lau ko ē ʻa Paula ko ē 2 Kolinitō vahe 5, kuo hoko mai e foʻou, kuo ʻosi e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, kuo nau hoko foʻou. Veesi 5 ki he 6, ko e folofola ʻa ia naʻe ʻafio ʻi he taloni, ko eni kuo u fakafoʻou e meʻa kotoa pē, pea ne pehē mai, tohi, he ko e ngaahi lea ko eni, kuo ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ne folofola mai, kuo fai. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e ngataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fieinu, te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e vai ʻo e moʻui. ʻA ia, ko e meʻa eni ko ē naʻe lea, naʻe folofola ʻaki ko ē ʻe Sīsū ko ē he kolosi kuo lava. Ko hono toki fakakakato fakaʻaufuli ē, naʻe lava e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku sio ʻa e folofola ʻa Sīsū ē ki he ʻaho ko ē ʻe fakafoʻou fakaʻaufuli ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e ngaahi langi pea mo māmani. ʻA ia ko ʻene toki kakato eni ʻi he hokosia mai, hifo mai ʻa e kolo foʻou, Selusalema foʻou, pea tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakakato ai e folofola ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi. Kuo ʻosi, kuo lava. Toki fakakakato fakaʻaufuli ia. Hoko mai e fakatupu foʻou, koeʻuhi e pekia ʻa Kalaisi, ke tau inu taʻetotongi ʻi he kolo ko ia mei he ngaahi matavai ʻo e moʻui. Naʻa ku lau ki ai Saame 36, ko e ngaahi matavai ʻo e moʻui ʻoku ʻiate koe, pea ʻi hoʻo maama te mau sio maama. Folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, ko ia ʻe inu mei he vai ko ena, te ne toe fieinua, ka ko ia ʻe inu mei he vai te u ʻange, ʻe ʻikai toe fieinua ia ʻo taʻengata. Veesi 7 leva mo e 8, ko ia ia te ne ikuna ʻe tō moʻona e ngaahi meʻa ni. Pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Ka ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalieliaʻia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakaloʻakau, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi ʻi he ano ʻoku ulo afi mo sūlifa, ʻa ia ko e mate ʻanga ua ē, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia ko e kau ikuna, te nau kai mei he ʻakau ʻo e moʻui. Mahino ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu, ʻakau ʻo e moʻui tuʻu he palataisi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e meʻa naʻa tau pehē ai, ko palataisi, ko hēvani pē ia, ko e kolo foʻou ē, ko eni Selusalema foʻou, ʻa ē ʻe hifo mai mei langi, taimi ko ē fai ai hono fakafoʻou e meʻa kotoa pē, talamai ʻe Fakahā vahe 2 kiate kitautolu, ko kinautolu te nau ikuna, te u ʻange ʻa e totonu ke nau kai mei he ʻakau ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku ʻi he palataisi ʻo e ʻOtua. Ko e lea palataisi foki tatau pē mo e lea ngoue tapu, ē? ʻA ia, ko e ʻuhinga e palataisi. Ka ko e foʻi, kau foʻi, mo e taʻetui, mo e kau loi kotoa pē, ʻe lī kinautolu ki he ano afi, ko e mate ʻanga ua ē, fakatokanga pē kitautolu ʻe Paula, kakai ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻoku ʻikai hanau tofiʻa ʻo kinautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke ʻoua naʻa ʻiloange, kuo kākaaʻi kitautolu ʻe ha taha he ʻaho ni ke hū mai fakasōtoma ki he siasi, fakaʻatā ai mo e feʻauaki, mo e ngaahi angaʻuli kehekehe. ʻOua naʻa ʻiloange kuo kākaaʻi kitautolu he meʻa ko ē ke tau pehē tokua kuo fakangofua ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi angaʻuli ko ē. Mole ke mamaʻo. Pea ʻoku talamai pē ʻe Paula, fakatauange pē kitautolu ʻe Paula, ʻikai ke ʻi ai ha feʻauaki, ngaahi meʻa, tauhi ʻaitoli, tono mali, fakasōtoma, kaihaʻa, manumanu, faʻa konā, kapekape, moʻui fakapelepele, ʻikai ke ʻi ai ha kakai te nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e kakai ʻoku moʻui pehē. Veesi 9 leva ki he 11, pea naʻe haʻu ha tokotaha ʻo e kau ʻāngelo ʻe toko fitu, ʻa ia naʻe ʻiate kinautolu e ngaahi ipu ʻe fitu naʻe fonu ʻi he tautea fakamui ʻe fitu. Pea naʻa ne lea kiate au ʻo pehē, Haʻu kau fakahā kiate koe ʻa e taʻahine ko e uaifi ʻo e Lami. Pea naʻa ne ʻave au heʻeku laumālieʻia ki ha moʻunga lahi mo māʻolunga, ʻo ne fakahā kiate au ʻa e kolo tapu ko Selusalema, ʻoku ʻalu hifo mei he langi, mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e sikaina ʻo e ʻOtua, pea ko hono ngingila naʻe hangē ha maka koloa fungani, ʻo hangē ha maka siasipa fakakalisitala. ʻA ia, ko e taʻahine ko e uaifi ʻo e Lami, ko e kolo tapu ai pē ia. Sio, ko hono ʻuhinga foki ko e kolo ia ʻoku ʻave kitautolu ki ai ʻo tuku ai ʻa kitautolu. Ko e kolo ia ʻoku fakakakai ʻe he kakai kuo nau puketuʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko tautolu ē ko e kolo ia ʻoku nofo ai e sikaina ʻo e ʻOtua, ʻa hono siasi, ʻa ia ʻoku ʻafio ai hono Laumālie ʻi hotau lotolotonga. Sio ki ai? ʻA ia, ko e ʻikai ke tau lau tautolu ʻo sio ki ai he taimi ni, ka ʻoku ʻafio pē ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ko e talamai ko e temipale kitautolu ʻo e ʻOtua, ʻoku langa hake he makatuʻunga ko e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita, ko Sīsū Kalaisi ia, ko hono maka tau fatunga motuʻa. ʻA ia ʻoku fakahoko lelei ai ʻa e fale, ʻo tuʻu ʻo hoko ko e temipale tapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku langa hake ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie. ʻA ia ko kitautolu e siasi, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, hotau lotolotonga, ʻafio hotau loto, sio ki ai, ko e fakatātā, ko e vīsone ia ʻo e kolo foʻou. He ko e kolo ē, ʻafio ai e sikaina ʻo e ʻOtua. ʻA ia sio ki ai, ko kitautolu e kakai tui kia Kalaisi, tau lolotonga ō pē tautolu fakataha ki ai. Sio ki he lau ko ē Hepelū vahe 12 veesi 22, kuo mou haʻu ki moʻunga Saione, ki he kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ki he Selusalema fakalangi. ʻIo, ko e kolo ʻoku tau fakataha ki ai kitautolu tui. ʻOku tau ʻi ai pē kitautolu he ʻaho kotoa, ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai, ka ʻoku tau fakataha maʻu pē kitautolu ki ai, kitautolu kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kolo ia. Tau fakataha ki ai ʻetau kei moʻui, tau fakataha ki ai ʻetau mate, pea ʻe ʻomi kitautolu mei he kolo ko ia, ke tau nofoʻi ʻa e fakatupu foʻou. Pea toki fakahā mai, ʻene hoko ko hotau ʻapi maʻu, ʻa ia naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko e ʻapi ia ʻo e māʻoniʻoni ʻi he fakatupu foʻou. Vahe veesi 12 ki he 14 leva, pea naʻe ʻi ai hono ʻā lahi mo māʻolunga, naʻe ʻi ai hono matapā ʻe 12, pea tuʻu ʻi he ngaahi matapā ha ʻāngelo ʻe 12, pea tohi ai ʻa e ngaahi hingoa, ʻa ia ko e ngaahi hingoa ʻo e ngaahi matakali ʻe 12 ʻo haʻa ʻIsileli. Naʻe tolu e matapā ki hahake, pea tolu e matapā ki he tokelau, pea tolu e matapā ki he tonga, pea tolu e matapā ki hihifo. Pea ko e ʻā ʻo e kolo naʻe 12 hono makatuʻunga, pea tuʻu ai ʻa e hingoa ʻe 12 ʻo e kau ʻaposetolo ʻe 12 ʻa e Lami. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ʻā ʻo e kolo, ʻoku ne fakamahino ʻa e malu ʻa e kakai kuo fakamoʻui ʻe he ʻOtua. Ko ʻAisea vahe 26 ia, ʻaho ko ia ʻe fokotuʻu maʻu ʻe he ʻOtua ʻene fakamoʻui ʻo hangē ha fuʻu ʻā mālohi ʻikai lava hano holoki. Naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua, te ne hoko ia ko e ʻā afi ke maluʻi hono kolo mei tuʻa. Pea te ne hoko ia ko e langilangi ʻi loto kolo. He ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Sakaia vahe 2 veesi 5. Te u hoko au ko e ʻā afi ʻo e kolo. Pea ko hoku langilangi ʻe ʻi loto kolo. Ko e hingoa ʻo e ngaahi matakali ʻe 12 he ngaahi matapā, mo e hingoa ʻo e kau ʻaposetolo ʻe 12 he makatuʻunga ʻo e kolo, ʻoku ne fakahā ʻa e fakatahaʻi ʻi he kolo ni ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ʻi he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. ʻI he Fuakava Motuʻa ko e ngaahi matakali ʻe 12 taha ʻo ʻIsileli, Fuakava Foʻou ko e kakai kuo ui kinautolu, kuo ui kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻI he ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau ʻaposetolo. Manatuʻi ko e kosipeli ko eni ʻoku tau maʻu he Fuakava Foʻou, kosipeli naʻe ʻomai ʻe he kau ʻaposetolo. Pea, ʻoku fakatahaʻi kitautolu ki ai ʻo hangē ko e lau ʻa ʻEfesō vahe 4, veesi 13, he kuo tau tui taha. So kuo tau hoko ko e kakai ʻoku tui taha. Ko e meʻa heʻetau ʻilo ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia, neongo ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni, ʻe ngali taʻetui, ka talamai ʻe Sīsū ʻe ʻi ai e ʻaho te nau hanga hake ai kiate ia naʻa nau hokaʻi, pea te nau pehē, ʻOto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Veesi 15 leva ki he 17. Pea ko ia, naʻe talanoa mo au, naʻa ne toʻo ha fua, ko ha kaho koula ke ne fua ʻaki ʻa e kolo mo hono ngaahi matapā mo hono ʻā. Pea ʻoku tapafā ʻa e kolo, pea ko hono lōloa ʻoku tatau mo hono mākuku. Pea naʻa ne fua ʻa e kolo ʻaki ʻa e kaho. Pea ne aʻu ki he ngaahi vahevalu ʻe 12,000 ʻo e maile. Ko hono lōloa mo hono māukupu mo hono māʻolunga ʻoku tatau pē. Pea naʻa ne fua hono ʻā, ko e kiupite ʻe 144. Ko e fua fakaetangata ia, he ko e fua fakaʻāngelo ia. Ko e folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki he fuʻu ʻā e kolo, ʻoku ʻā matolu ʻaupito. ʻOku kiupite ʻe 144 ʻa e matolu e fuʻu ʻā. Mahino pē ko e feinga ko e fua ʻo e kolo ʻoku ne fakahā ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ke fakapapauʻi ʻe malu hono kakai, ʻikai ke toe ʻi ai ha kakai mei tuʻa ʻe lava hū ki loto. Pea e kakai ʻe nofo ʻi kolo he fokotuʻu maʻu ai ʻene fakamoʻui, meʻa naʻa tau sio ki ai ʻanenai ʻia ʻAisea. Pea ko Sihova ʻa hono ʻā, meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai ʻia Sakalaia vahe 2. Ko e kolo, talamai ko e kolo naʻe tuʻu tapafā tatau ʻo hangē tofu pē ko e potu toputapu ko ē ʻo e temipale ʻo Solomone. Talamai naʻe fute 30, fute hono fālahi, māʻolunga, mo hono lōloa, taki fute kotoa pē 30 pea naʻe ngaohi ʻaki e koula, ē? Ko e potu toputapu ia ʻo e temipale ko ē naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli. Manatuʻi ko ʻetau talanoa foki ko eni naʻa tau pehē, ʻikai ke toe ʻi ai ha temipale ia ʻe langa ʻi Selusalema, ʻIsileli, hangē ko e meʻa ʻoku nofo e kakai tokolahi ʻo ʻamanaki tokua ʻe toe langa temipale. Ko Sīsū e temipale hono tolu, pea kuo tau hoko kitautolu ko e temipale hono tolu, ʻo langa hake kitautolu he maka moʻui ko ia. Kalaisi naʻe talamai, ko e maka ia naʻe fakataleʻi ko ē he kau tufunga ʻi hono kalusefai he kolosi. Ka kuo hoko ia ko e maka tauʻolunga, maka tuliki tauʻolunga, ko e meʻa ʻi heʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku langa hake ai kitautolu, tau hoko e temipale hono tolu, ko e temipale ia, ka ʻe toki fakakakato e temipale ko ia, he ʻaho ko ē te tau hū ai ki he kolo ko eni. Ko e kolo, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Ko e temipale naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli. ʻA ia ʻikai ke toe ʻi ai ha temipale hono tolu, ko e vīsone ʻa ʻIsikeli, ko e vīsone ia ʻo e kolo foʻou, ko eni ʻa e kolo tapu ʻa Selusalema foʻou. ʻE, te tau sio ki ai hono ngaahi fakaikiiki ʻoku hā ʻi he vahe 22 foki. Veesi 18, ʻi he 20, pea ko e meʻa naʻe langa ʻaki hono ʻā ko e siasipa, pea ko e kolo ko e koula haohaoa, hangē ko e sioʻata haohaoa. Pea ko e ngaahi makatuʻunga ʻo e kolo naʻe teu ʻaki e maka koloa kehekehe. Ko e ʻuluaki makatuʻunga ko e siasipa, ko hono ua ko e sāfaia, ko hono tolu ko e kalisitone, ko hono fā ko e ʻemalata, ko hono nima ko e satoniki, ko hono ono ko e sātio, ko hono fitu ko e kalisolaite, ko hono valu ko e pelili, ko hono hiva ko e tōpasi, ko hono 10 ko e kelaisapaso, ko hono 11 ko e siasini, 12 ko e ʻametisi. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e kolo koula ʻatā, fakakakato e meʻa naʻe ngaohi ʻe Solomone, ʻi he ʻUluaki Tuʻi vahe 7 veesi 48 ki he 50. Meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻe Solomone ki he potu toputapu mo e potu tapu, naʻe ngaohi ʻaki e koula. ʻA ia ʻoku toki fakakakato ia he kolo ko eni koula ʻatā. Ko e ngaahi maka koloa eni ʻe 12, ʻa eni fakalau ko eni. ʻOku fakatatau ia ki he maka koloa ʻe 12 naʻe ngaohi ʻaki ʻa e noʻo fatafata ʻa e taulaʻeiki lahi. Matala ki ai ʻa ʻEkisoto vahe 28, veesi 17 ki he 20. Te mou sio ai pē ko e fatafata, ko e noʻo fatafata ko e taulaʻeiki lahi, naʻe ʻai ai e maka koloa ʻe 12 ko eni, ke nau fakafofonga ʻa e kotoa e ngaahi matakali ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ne fakamanatu hake heni ʻa ʻĪteni. Ko e kolo ko ia naʻe teu ʻaki mo ia ʻa e ngaahi maka mahuʻinga, ʻoku matala ki ai ʻa ʻIsikeli, vahe 28, veesi 13 ki he 14. Ka ko hono moʻoni, ko e ngaahi maka koloa ko eni, ne fakasino mai kiate kitautolu, ko e kolo eni ʻo e kakai kotoa ʻa e ʻOtua. Veesi 21, ʻo Fakahā vahe 21. Pea ko e matapā ʻe 12, ko e ngaahi mataʻitofe ʻe 12, naʻe ngaohi e ngaahi matapā takitaha ʻaki ha mataʻitofe ʻe taha. Pea ko e hala ʻo e kolo, ko e koula haohaoa hangē ha sioʻata ʻasinisini. Fakamanatu mai pē kiate kitautolu he ngaahi mataʻitofe ko eni e talanoa ʻa Sīsū ki he puleʻanga, ko e mataʻitofe mahuʻinga. Manatuʻi ʻa Mātiu vahe 13, veesi 45 ki he 46, ʻalu e tangata fakatau ʻo kumi mataʻitofe, pea ʻi heʻene maʻu e mataʻitofe mahuʻinga, naʻa ne fakatau atu ʻene meʻa kotoa pē ke fakatau ʻaki. ʻA ia ko e meʻa kuo pau ke tau foaki ʻetau liʻaki ʻetau meʻa kotoa pē, koeʻuhi kae maʻu maʻatautolu e koloa ko eni, mataʻitofe mahuʻinga ko eni, ʻa e kolo tapu ʻo e ʻOtua. Pea ko hono hala, ko e hala koula, ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu e hala tapu ko ē kau māʻoniʻoni, talanoa ki ai ʻAisea vahe 35. Pehē ko e hala ia ʻe fou ai e kakai ʻa e ʻOtua heʻenau foki ki he kolo ʻo e ʻOtua. Ui ko e hala tapu. ʻIkai ʻalu ai e kakai taʻetui moʻuli, ka ko e kakai pē ko ē kuo fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu ʻia Kalaisi te nau ʻalu he hala tapu ko ia. Veesi 22, pea naʻe ʻikai te u sio ʻi ai ki ha temipale, ko hono temipale ʻoʻona ʻEne ʻAfio, ko e ʻOtua Aoniu pea mo e Lami. So ko e ʻikai ke ʻi ai ha temipale he kolo. Ko hono ʻuhinga he ko e foʻi kolo ʻiate ia pē ko e temipale. Meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. Ko e temipale, naʻe ʻuhinga e tuʻu e temipale, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e tangata mo e ʻOtua. Feituʻu ʻene ʻafio e ʻOtua, koeʻuhi kapau ʻe hangē ko e temipale ʻo Solomone. Te ke ʻalu ki ai, te ke fetaulaki ai pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ngata ai, ka ko e fakakaukau kia Sīsū. Ko hono ʻuhinga pē Sīsū ko e temipale ia. Koeʻuhi he ko ʻetau fetaulakiʻanga mo e ʻOtua ʻa Sīsū. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ha temipale he kolo ko eni he te tau nofo ki ai mo e ʻOtua. ʻOku fakakakato e vīsone temipale ʻo Solomone, vīsone temipale hono ua, ʻa ē naʻe fakakakato he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa eni ʻoku tau kau ki ai. ʻE toki fakakakato ia ai. ʻIkai ke ʻi ai ha temipale ia, he ko Sīsū e temipale. Naʻe tala pē ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 2, te u holoki e temipale ʻosi e ʻaho tolu, pea te u toe fokotuʻu ia. Pea kuo tau hoko ʻa kitautolu hono kakai, ko e temipale ʻo e Laumālie. ʻEfesō vahe 2 veesi 22 naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ʻoku langa hake kitautolu he makatuʻunga kau ʻaposetolo mo e kau palōfita ʻo Sīsū Kalaisi, hono maka tau fatunga motuʻa, ʻo tau hoko ko e fale, ko e nofoʻanga ʻo e Laumālie. He ko e ʻOtua, naʻa ne hoko he ʻOtua ia ko e potu tapu hono kakai, he potu kotoa pē naʻa nau ʻalu ki ai, hili hono fakaʻauha ko ē temipale ʻo Solomone. Manatuʻi ko e temipale ʻo Solomone ko e fale pē ʻe taha kuo langa ʻe ha tangata, ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke ʻafio ai. Hili pē hono holoki e fale ko ē, pea te mou lau ʻi ʻEsikeli vahe 10, ʻoku hāʻele mai e taloni ʻo e ʻOtua mei he fale. ʻOku fakaʻofa e talanoa ko ē hāʻele ʻa e ʻOtua, he ʻoku hāʻele e ʻOtua tuʻu he matapā ʻi mui ko ē temipale, sio ange pē, ʻoku ʻikai ke fie māvae e ʻOtua mo hono fale. He naʻa ne fakaʻamu ke nofo ai ʻo taʻengata, he hoko ko e fetaulakiʻanga ʻo e kakai pea mo honau ʻOtua, ka naʻe ʻikai. Pea hāʻele pē ʻOtua tuʻu mei he funga moʻunga ko ʻŌlive, ʻo sio ki he kolo. ʻA ia, ʻoku pehē hāʻele mai ʻOtua ke fakaʻauha e kakai angahala, ʻoku ʻikai ke ne fai pē ʻe ia hangē ʻoku fai fiefia. ʻOku tala mai pē kiate kitautolu, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke fiefia e ʻOtua ia he mate ʻa e angahala he meʻa. Ka ke ne tafoki ke maʻu moʻui, ko ʻEsikeli 18. ʻA ia, ko e ʻOtua pē foki hotau nofoʻanga he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha temipale he kolo. He te tau nofo ki ai mo e ʻOtua. Ko e kolo, ko e temipale ia. Veesi 23 mo e 24, pea naʻe ʻikai ʻaonga e laʻā ki he kolo pe ko e māhina ke ulo ki ai, he naʻe fakamaama e sikaina ʻa e ʻOtua, pea ko hono maama ko e Lami. Pea ʻe hāʻele ʻa e ngaahi kakai ko e meʻa ʻi heʻene maama, pea ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani te nau ʻomi honau nāunau kiate ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia mou sio ki ai, ko hono toki fakakakato eni e tala ʻa e palōfita ki hono fakatahatahaʻi ʻe he ʻOtua hono kakai mei he ngaahi feituʻu kotoa pē ne nau movetevete ki ai. Te ne ʻomi kinautolu, pea te ne hoko ko honau maamaʻanga, ʻo fetongi e ngaahi maamaʻanga ʻo māmani. Ko e talanoa ʻoku fai ʻi ʻAisea vahe 60. Ka ʻoku lahi pē mo e ngaahi potu folofola kehe, ʻAisea vahe 11, ngaahi palōmesi ko ē ʻoku fai ʻe Selemaia mo ʻIsikeli, ʻa e toe fakafoki ʻe he ʻOtua pea ne toe tānaki mai hono kakai. ʻE toki fakakakato ia ʻi he kolo tapu ko eni ʻi Selusalema foʻou. ʻE fakatahaʻi kātoa kitautolu ki ai, kakai ʻa e ʻOtua, ʻa ē naʻe huhuʻi ko e meʻa he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 25 mo e 26. Pea ko hono ngaahi matapā he ʻikai ʻaupito tāpuni ʻaho, he ʻoku ʻikai ha pō ʻi he feituʻu ko ia. Pea te nau ʻomi ki ai ʻa e nāunau mo e meʻa mahuʻinga ʻa e ngaahi kakai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻe ava ai pē hono matapā ke hū mai hono kakai mo ʻomi e koloa ʻa e ngaahi puleʻanga ʻo foaki ki he ʻOtua he taimi kotoa pē. ʻA ia, ʻoku lolotonga ava pē matapā ia ʻo e kolo he ʻaho ni. Hū ki ai hono kakai ʻi he langi. Ka ko e taimi ko ē ʻe ʻohifo ai ko ē ki he kolo foʻou, ki he fakatupu foʻou, ʻe ava ai pē hono matapā, koeʻuhi ke hū mai hono kakai, ʻomai e ngaahi meʻa lelei ko ē ʻo e puleʻanga fakakoloa. Pea ʻikai ha poʻuli, he ʻe hulungia ʻa e kolo ʻe he langilangi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai Sakalaia vahe 14, veesi 7, ʻa ia, ʻaho ko ia ʻe makehe, ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho pe ko ha pō, ʻe ʻi ai pē maama ia naʻa mo e efiafi, ʻe ʻi ai pē hono maama. Veesi 27 leva, pea ʻikai ʻaupito hū ki ai ha momoʻi meʻa taʻetaau, pe ʻoku fai fakalielia, pe ʻoku loi. Ngata pē ʻiate kinautolu kuo tohi he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, ʻikai ʻaupito hū ki ai ha faʻahinga meʻa ʻoku taʻetaau. Talamai pē kiate kitautolu, talanoa ko ē ʻAisea vahe 52, ko e kakai ko ē ʻoku taʻekamu, mo taʻemaʻa, ʻe ʻikai te nau toe hū kinautolu ki he kolo tapu ʻo e ʻOtua. Meʻa tatau pē ʻoku talanoa ki ai Sioeli vahe 3, ʻe ʻi ai e kau hao, ʻe te nau hao ki Moʻunga Saione, ka ʻikai hū ki ai ha kakai muli. ʻA ia, ko e kakai ʻoku ʻikai fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e kakai pē ʻe hū ki ai, ʻa e kakai kuo fō. Kakai ko ē ʻoku ʻikai ke fō honau kofu ai, ʻikai ke nau hū kinautolu ki he kolo. Fakahā vahe 22, ʻuluaki mo e ua. Pea ne fakahā kiate au ha vaitafe ʻo e vai ola naʻe ngingila ʻo hangē ko e kilisitala, ʻoku tafe mai mei he taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami, ʻi he vahaʻa ʻo e hala ʻo e kolo pea mo e vaitafe ʻi he kauvai ʻe taha. Naʻe tuʻu ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, pea pehē mo e kauvai ʻe taha. Naʻe 12 hono faʻahinga fua, ʻo takitaha ʻa e māhina hono fua. Pea ko e louʻakau ʻoku ʻaonga ke faitoʻo ʻo e ngaahi kakai. Ko e vaitafe ko eni ʻoku tafe mei he taloni, ko e vaitafe ko ē ʻoku sio ki ai ʻa ʻIsikeli heʻene vīsone ʻo e temipale. Te manatuʻi ko e temipale ko ia ʻoku tau pehē, ko e temipale ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli, ko e kolo tapu ia ko ē ʻa eni ʻe hifo mai, te tau hifo mai mo e kolo ko ia, ʻo hifo ai kitautolu ke tau nofoʻi ʻa e fakatupu foʻou. He ko e temipale ʻo ʻIsikeli, ʻoku fakakakato ia ʻi he fakatupu foʻou. ʻA ia ko e meʻa ʻoku sio ki ai ʻa ʻIsikeli, vaitafe ko eni, tafe mai, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku aʻu ki ai e vaitafe ʻoku moʻui. Talanoa ki ai ʻIsikeli vahe 47, veesi ʻuluaki mo e ua. Pea ʻoku hangē ko e ngaahi vaitafe ʻo ʻĪteni, manatuʻi e vaitafe ko ē ʻe fā ko ʻĪteni, ʻa ia ʻoku ne fakamanatu mai pē kiate kitautolu, ko e kolo ko eni, ko e kolo ʻoku fakakakato ʻa ʻĪteni, ka ʻoku fakaʻofoʻofa ange ia ʻi ʻĪteni. ʻA ia he ko e ʻuhinga ʻikai ke toe hū ai ha ngata ia pe ko ha ʻuli pe ko ha kovi, ē? ʻAkau ʻo e moʻui naʻe tapui ko ē ʻi ʻĪteni, manatuʻi naʻe tapui foki kinaua pea tuʻu ai e heletā vilovilo ko e selupimi. Ko e ʻakau ko ia kuo fakaʻatā ia he kolo ko eni he taʻu kotoa pē. Talamai, kinautolu kuo fō honau kofu, te nau ikuna, te nau hū nautolu ki he kolo, ʻo nau kai mei he ʻakau ko eni. Pea ʻe toki fakakakato ai hono faitoʻo hotau ngaahi mahaki kotoa pē. Koeʻuhi ʻikai ke toe ʻi ai ha mate ai. ʻIo, talamai he ko e vīsone ʻo e temipale ko ʻIsikeli. Sio ʻIsikeli, ko e kauvai, ko e ongo kauvai ʻo e vaitafe. Tupu e ʻakau ʻo e moʻui, ko hono lau, ko e meʻa faitoʻo ia hotau ngaahi mahaki. Veesi 3 ki he 5, pea ʻilonga ha meʻa fakamalaʻia he ʻikai toe ʻiloa, ka ko e taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻoku tuʻu ai. Pea ʻoku tauhi ki heʻene ʻAfio ʻene kau tamaioʻeiki. Pea te nau mamata ki hono fofonga, pea ʻe tuʻu hono huafa ʻi honau laʻe. Pea ʻe ʻikai ʻi ai ha pō, pea ʻikai te nau fiemaʻu ha maama pe ko e laʻā. He ko ʻene ʻAfio, ʻa e ʻOtua, te ne huluʻia kinautolu, pea te nau hau ʻo lauikuonga. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, taʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa fakamalaʻia kotoa pē ʻo e talangataʻa ko ē ʻa ʻĀtama, ʻa e fakamalaʻia ko ē naʻe hoko ʻi Sēnesi vahe 3 veesi 17, kuo ʻikai maʻu ia he kolo, ʻe ʻikai pē hū ia ki he kolo. Pea ʻe hoko atu ai pē ʻetau tauhi ki he ʻOtua mo e Lami ʻi he taloni, manatuʻi ʻoku tau lolotonga tauhi pē tautolu ki ai he taimi ni, ʻetau tui ki he ʻEiki, he ʻoku tau ʻosi ō tautolu, tau fakataha kitautolu ki he kolo tapu ko ia. ʻOku talamai fufū ai ʻetau moʻui, talamai ko ē ʻe Paula, ē? ʻA ia, pehē leva ʻe he fakaʻosinga ko ē ʻo Hepelū vahe 12, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga ko ē ʻe ʻikai lava ia ke toe luluʻi ʻe ha meʻa. Ke tau fakafetaʻi ai, pea tau fai ai ha ngāue ki he ʻOtua, ʻe hōhōʻia hono finangalo, fai mo e tailiili mo e manavahē. Ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha ia. ʻA ia, ʻoku lolotonga tauhi pehē pē ko hotau ʻOtua he taimi ni he puleʻanga. Ka te tau toki sio ki ai, sio? Ka te tau mamata tonu eni ki hono fofonga, ko e lau ko ē ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 5 veesi 8. Monūʻia e loto maʻa. Sio, ʻa ia, ko kitautolu ʻoku fufulu hotau loto, fō hotau loto he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo maʻa. Ke tau mamata tonu kitautolu ki he ʻOtua ʻi ai. Sio, ʻa ia ko e fofonga ko ē naʻe siʻi ʻai ai e kalauni talatala, te tau tauhi ki ai ʻi hono taloni, he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ko ē ʻoku tangutu, ʻoku ʻafio he taloni, Te ne fakamalumalu kitautolu ʻaki hono Sikaina. ʻA kitautolu pē ko eni kuo silaʻi hotau hingoa, kuo silaʻi hono hingoa. ʻA e hingoa ʻo e ʻOtua ʻi hotau laʻe. Hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻi ʻIsikeli vahe 9 veesi 4. Manatuʻi naʻe fekau ke ʻalu ʻo mākaʻi ʻo ʻai ʻo fokotuʻu e fakaʻilonga he laʻe ʻo e kakai ʻoku nau mamahi, koeʻuhi ko e ngaahi kovi ko ē ʻoku fai ʻi he kolo. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pole kiate kitautolu, pe ʻoku ke mamahi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he kolo ʻoku ke nofo ai mo e siasi ko ē ʻoku ke nofo ai. Ke sio ki he ngaahi meʻa kovi ko ē ʻoku fai he siasi pea ʻoku ke mamahi ai. Fakaʻilonga ia e kakai ko ē ʻoku ʻai e fakaʻilonga ko eni ʻa e ʻOtua hono hingoa ʻi hotau laʻe. He ʻoku tau mamahi kitautolu he hū mai e angahala ki he loto fale ʻo e siasi. Fakamaamangia kitautolu he ʻOtua, ʻe fai ai pē ʻetau tauhi kiate ia, hangē ko e tala ko ē, hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻene maama, pea te ne haʻi kitautolu ʻaki e ngaahi haʻi ko ē ʻo e kātoanga feilaulau ki hono ʻōlita, koeʻuhi ke tau kau ʻi hono fiefiaʻanga. Pea te tau kaungā hau mo ia ʻo lau e kuonga, hangē ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻi Taniela vahe 7. ʻE foaki e puleʻanga ki he kakai ko ē ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga tapu, pea te nau hau ʻo lau e kuonga, pea taʻengata. Ko e veesi 6 leva mo e 7, Fakahā 22, pea ne pehē kiate au, ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, ko e moʻoni ʻo e moʻoni. He ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi laumālie ʻo e kau palōfita, kuo ne fekau ʻene ʻāngelo ke fakahā ki he kau tamaioʻeiki ʻa ʻene ʻafio ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva. Pea ko eni, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, monūʻia ka ko ia ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi lea ʻo e palōfisai ʻo e tohi. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mahuʻinga ke tau falala ki he lea ʻo e tohi ko eni, he ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Ko e talaʻofa ʻo e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e talaʻofa ko eni ʻoku ne fai mai, ko e talaʻofa ʻo e moʻui taʻengata. Te tau nofo ʻi he kolo tapu ʻo e ʻOtua, he fakatupu foʻou, ko e moʻui taʻengata ʻa ia te tau hoko atu ai. Ko e moʻui taʻengata ʻoku fai e talaʻofa ko ē ʻo e moʻui taʻengata ʻe he ʻOtua taʻeloi. Manatuʻi ʻoku malava ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, ko e meʻa pē ʻe taha ko ē ke ne lava e loi. Lau ki ai Taitusi vahe 1 veesi 2. Pehē, ko e ʻamanaki ʻo e moʻui taʻengata, ʻa ia kuo talaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻoku taʻemalava ke loi. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau vakai ki ai he tohi Fakahā, ʻa ia naʻa tau fou mai ai, kuo pau ke hoko leva he ʻoku lolotonga hoko pē ngaahi fakamaau fakatokanga ʻa e ʻOtua ki he angahala. Manatuʻi ko e meʻa naʻa tau sio ki ai, tau sio ki he sila ʻe fitu, tau sio ki he talupite ʻe fitu, mo e ipu houhau ʻe fitu. Ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu ke tau fakatomala, ke tau tafoki kiate ia, kimuʻa pea toki hoko mai ʻene fakamaau. Ko e meʻa pē naʻe fai ʻe he ʻOtua he kuonga Fuakava Motuʻa ʻi ʻĒmosi. ʻOatu e ngaahi mahaki fakaʻIsipite, ngaahi meʻa naʻa tau lau ko ē ki ai, e pala ko ē naʻe sio he talupite ʻuluaki, he poulu ʻuluaki, ē. Ko e ngaahi mahaki fakaʻIsipite eni ʻoku ʻomai. Ne fakaʻauha e kau talavou, ne hanga ʻo ʻai ke namu hāhā ʻenau ngaahi ʻapitanga. Ka ʻoku ʻikai ke, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e ngaahi faingataʻa lalahi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke hoko ʻi hotau kuonga ʻi māmani, kuonga fakamui. Ka ʻoku ʻikai ke tokanga e kakai, ka ko ʻene taumuʻa e ngaahi fakatokanga ko eni, ke tafoki e kakai, he ʻoku vave e toe hoko mai ʻa Sīsū. Ē? Ko e tefitoʻi fekau ia ʻo e tohi ni ke tau tauhi ki ai, ke te tau monūʻia ai. ʻA kitautolu ʻoku tau teu ke kau ʻi heʻene toe haʻu. ʻE toe haʻu ʻa Sīsū ke fai e fakamaau, he kuo ne ʻosi kotofa ʻe ia ʻa e ʻaho ko ē ke fai ai e fakamaau. Veesi 8 leva mo e 9, pea ko au Sione ia, naʻe fanongo mo mamata ki he ngaahi meʻa ni. Pea ʻi heʻeku fanongo leva mo mamata, naʻa ku mapeʻe ki lalo ke hū ʻi he vaʻe ʻo e ʻāngelo naʻe fakahā mai e ngaahi meʻa ko ia. Ka pehē mai ʻe ia, ʻE, ʻoua, ʻoku ou kaungā tamaioʻeiki mo koe, pea mo ho ngaahi tokoua ʻa e kau palōfita, pea mo e kakai ʻoku tauhi ʻa e ngaahi lea ʻo e tohi ni. Hū ki he ʻOtua pē. ʻA ia, naʻa tau fakatau mai ki ai he vahe 19, ko e meʻa tatau pē veesi 10. ʻOku tau kaungā tamaioʻeiki mo e kau ʻāngelo he tauhi ʻo e lea ʻo e Tohi Tapu. Ko e kau ʻāngelo ko e haʻa toʻa kaukaua ia ʻoku nau fai e folofola ʻa e ʻOtua. Tautolu ko kitautolu e haʻa toʻa kaukaua, ʻoku tau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau kaveinga ʻoku tau tala ki he kakai kotoa pē. Hū ki he ʻOtua pē. Manatuʻi e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Paula pea mo Panepasa ko ē, naʻa nau ō ʻo fakamoʻui e motuʻa heke ko ē ʻi he kolo ko ē ʻa ʻAikoniume, pea naʻa nau hanga ʻo ʻai ke nau lotu ki ai. Naʻa na lea, naʻa na kaila kiate kinautolu ke ʻoua te nau hū ki he ngaahi meʻa taʻeʻaonga ko eni, ka nau hū ki he ʻOtua moʻui. ʻA ia ko ʻetau tefitoʻi kosipeli. Veesi 10 mo e 11, pea ne pehē mai, ʻOua te ke silaʻi e ngaahi lea palōfita ʻo e tohi ni, he kuo panaki hono taimi. Ko ia ʻoku ne taʻeangatonu, te ne fai taʻeangatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku ʻuli, te ne fai ai pē hono ʻuliʻi. Pea ko ia ʻoku angatonu, ke ne fai totonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, ke ne fai ai pē hono fakamāʻoniʻoni. Ko e fakatonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kuo fuoloa e panaki ʻa e taimi ʻo e toe haʻu ʻa Sīsū. Talamai pē ʻe Paula ʻi he Tesalonaika vahe 5 veesi 2, te ne haʻu ʻo hangē ha kaihaʻa ʻi he poʻuli. Pea ko ia, ʻoku taau ke tau tafoki leva kia Sīsū. Loma vahe 13 veesi 11 ki he 12, mou ʻilo ʻe moutolu kuo ofi ange e taimi ʻo hotau fakamoʻui he taimi ni. ʻOku totonu ke tau ʻā mei heʻetau mohe. He kuo vave ke ʻosi e poʻuli, kuo ofi e ʻaho. Ko ia, totonu ke tau liʻaki e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, ka tau ʻai ʻa e mahafu kotoa ʻo e maama. Sio ki he meʻa ʻoku totonu ke tau ʻai he taimi ni, ko e vave toe haʻu ʻa Sīsū, naʻe talu pē ʻene vave ʻana he senituli ʻuluaki. He ko e taʻeangatonu mo e ʻuli he ʻikai hao. Talanoa pē ki ai ʻa Taniela vahe 12 veesi 10. Kakai fakamaʻa, ʻe ai kakai fakamāʻoniʻoni, ka ko e kakai kovi, ʻe hokohoko atu ai pē ʻenau kovi ʻa kinautolu. Tuʻu maʻu pē angatonu mo e māʻoniʻoni ʻo fai ai pē honau fakamāʻoniʻoniʻi, ko e meʻa ʻi he feilaulau ʻa Kalaisi. Sio, talamai kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻi he foʻi feilaulau ʻe taha ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi, kuo fakamāʻoniʻoniʻi ai kitautolu ko eni ʻoku lolotonga fai hono fakamāʻoniʻoniʻi. Sio? ʻOsi fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, ka ʻoku kei fai pē hotau fakamāʻoniʻoniʻi, kae toki fakakakato ai hotau fakamāʻoniʻoniʻi he ʻaho te tau femātaaki ai mo hotau ʻEiki. Veesi 12 ki he 15, vakai ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, pea ʻoku ʻalu mo au ʻeku totongi ke ʻatu ki he tangata takitaha fakatatau ki heʻene ngāue. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e ʻuluaki mo e kimui, kamataʻanga mo e ngataʻanga. Nuia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he hakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū he ngaahi matapā ki he kolo. ʻOku ʻi he tuʻa ʻā ʻa e fanga kulī, kau fai fakalouʻakau, kau fai feʻauaki, kau fakapō, kau tauhi ʻaitoli, mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo fai ia. Ko e fakatonu ʻetau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. ʻE totongi ʻa e taha kotoa pē fakatatau ki heʻene ngāue, he ʻoku sivi ʻe he ʻOtua e loto. ʻA ia ko e kiʻi potu folofola ko eni ʻa Selemaia vahe 17 veesi 10, talamai kiate kitautolu. ʻOku ne sivi ʻa e loto, ʻoku ne sivi ʻa e ʻatamai pea ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi hotau loto. Koeʻuhi he te ne ʻoange ki he tangata kotoa pē fakatatau ki heʻene ngāue. ʻA ia ko ʻene hanga ʻo sivi hotau loto ʻahiʻahi ke ʻilo pe kuo fakatonuhia hotau loto ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko kinautolu pē kuo fō honau kofu, fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, ʻe hao mei he fakamaau. ʻA ia, Fakahā vahe 7 he veesi 14, kakai kuo tuʻu he langi he ʻaho ni, kakai ʻoku nau fou he fuʻu mamahi lahi, fō honau kofu, fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ʻoku nau hū nautolu ki he kolo. Meʻa naʻe tala ko ē ki he kiʻi siasi ʻo Sātisi. Kakai ko ē ʻoku ʻikai ke ʻuli honau kofu, te nau hū nautolu ki he kolo, he ʻikai ke toe toʻo honau hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. Ka ko kinautolu fai taʻetotonu, he ʻikai nau tofiʻa nautolu he puleʻanga. Meʻa naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ka te nau nofo pē he tuʻa ʻā, ʻa ia ko e potu ia ʻo e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Lau ki ai ʻa Sīsū naʻe lī ki ai e tangata ko ē naʻe haʻu ki he kātoanga taʻe maʻu kofu kātoanga. Ne u talamai he himi ko e kofu kātoanga ʻoku maʻu pē he matapā. Ko e palutuʻanga tatafihia. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ke talanoa, kapau naʻe hū e tangata he matapā, ʻe maʻu ʻa hono kofu kātoanga. Ka ʻoku talanoa ʻa tohi Pilikimi ki he kau tangata ko mālualoi, mo tauhi ke tukufakaholo, kau tangata ko māʻoniʻoni loi, kau tangata ʻoku nau haʻu nautolu ʻo kaka mai he ʻā. Naʻe talanoa Pilikimi. ʻOhovale ʻa Kalisitiane ia, ne sio ʻoku kaka mai kau tama he ʻā pea ne pehē ange, ʻOku kaka he ʻā ʻoku ke mo haʻu he hanga. Talaange nautolu, ʻikai, ʻoku fai pehē pē homau kolo ʻamautolu. ʻA ia ko e kau mālualoi ia mo e kau māʻoniʻoni loi, kakai pehē. ʻOku ʻikai ke nau haʻu nautolu ʻo hū he hala ke hū he matapā. ʻE lī nautolu ki tuʻa ʻā, ki he potu ʻo e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Veesi 16, Ko au Sīsū, kuo u fekau ʻeku ʻāngelo ke fakapapau kiate kimoutolu e ngaahi meʻa ni ngaahi siasi. Ko au ko e huli mo e hako ʻo Tēvita, mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ko e fetuʻu ngingila, ko e fetuʻu pongipongi. ʻA ia, Ko e siasi, ko kitautolu ia, ʻoku taumuʻa ki ai ʻa e tohi ni, ke fakapapauʻi ʻe tautolu ʻa e tuʻunuku mai e toe foki mai ʻa Sīsū, neongo ʻene fuoloa. Sio ko e ʻuhinga e tohi, neongo ʻosi ʻene taʻu ʻe fiha, meimei 2000. ʻA ka ʻoku talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e lau ʻaho ko ē ʻa e ʻOtua mātuʻa naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi ʻe Fakahā vahe 20, ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau mo e taʻu ʻe 1000, ko e taʻu ʻe 1000 ʻoku tatau mo e ʻaho ʻe taha. ʻOku ʻikai ke toloi ʻe he ʻOtua ia ʻe tauhi ʻene palōmesi ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi, ka ko ʻene kātaki mo ʻene anga mokomoko, koeʻuhi ke tau fakatomala. Ko e ʻuhinga e ngaahi fakamaau ko eni ʻe ipu houhau ʻe fitu, talupite ʻe fitu, sila ʻe fitu. ʻOku tuku mai ai e ngaahi tautea fakatokanga kiate kitautolu ke tau tafoki, ko hono ʻuhinga ʻoku toloi ai e haʻu ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku totonu ko tautolu he siasi ke tau fakapapauʻi tautolu e haʻu e ʻEiki. Meʻapango ko e ʻaho ni foki ʻa e faifekau ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ko ha fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau toe tui nautolu ʻe hāʻele mai e ʻEiki ke fai ha fakamaau. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ha angahala foki ia ke fakamaau. Sio? Ko e toʻo pē fakasōtoma, ko ʻene toʻo ia e angahala kotoa pē. ʻOku ʻikai ke toe ha angahala, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu fakatomala ha taha, he ʻikai ke toe ha fakamaau ia ʻa e ʻOtua. Ko e pē fakamaau, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e angahala ke fai. Ē? Ko ʻetau ʻilo ʻe tautolu ko e meʻa ia ko eni, tau fakapapauʻi tautolu e haʻu e ʻEiki, he kuo ʻosi kamata ʻene fakamaau ʻana he loto fale ʻo e siasi. Manatuʻi e talanoa ko ē naʻe ʻuluaki Pita vahe 4. Ko e taimi eni e fakamaau, pea kuo ʻosi kamata ia he loto fale ʻo e siasi. ʻA ia ʻoku kamata ia mo kitautolu, hono fakamamahiʻi kitautolu ʻoku tau tuʻu he kosipeli. ʻA ia ko e kamataʻanga e fakamaau ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e meʻa ʻe hoko ki he kakai kovi, ʻe fakamamahiʻi kinautolu, koeʻuhi ke nau taʻetui ki he kosipeli. Ko kitautolu eni ʻoku fakamamahiʻi, ko ʻetau tui. Ka ko Sīsū, ko e huli ʻo Tēvita, te ne fai e fakamaau totonu, ʻo maʻu ʻoku lau ki ai ʻa ʻAisea vahe 11, huli ʻo Tēvita, nofo hifo ki ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie ʻo e poto, mo e faleʻi, mo e ʻilo meʻa, mo e ʻapasia ʻOtua, ko ia te ne fai e fakamaau. Ko ia ʻe fetuʻu pongipongi, ulo hotau loto, ʻe tuʻu ʻetau manako heʻene folofola, ʻoku lau ki ai 2 Pita vahe 1 veesi 19. ʻA ia ʻoku tau maʻu e folofola fakapalōfita, ne fakapapauʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai e kau ʻaposetolo. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau lau ki ai. Ko e talanoa eni ʻa e ʻaposetolo ko Sione ʻi he Fakahā, ʻoku fakapapauʻi mai kiate kitautolu he ngaahi tohi, ngaahi tala fakapalōfita, pea ne talamai leva, ko e taimi ko ē ʻoku tau tokanga ai ki he Tohi Tapu, ʻoku ulo ia ʻi hotau loto, hangē ha fetuʻu pongipongi. Koeʻuhi kae ʻoua kuo aʻusia e ʻaho ko ia, e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki. Veesi 17, pea ko e Laumālie mo e Taʻahine ʻoku na pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku ne fanongo ke ne pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku fieinua ke ne haʻu. Pea ko ia ʻoku ne loto ki ai ke ne toʻo taʻetotongi ʻa e vai ola. Koeʻuhi ʻoku tuʻunuku mai e toe haʻu ʻa Sīsū, ko ia ʻoku fai ʻe he Laumālie mo e siasi ʻa e fakaafe ko ē ʻo e kosipeli ki he fieinua kotoa pē ke haʻu ʻo inu he vai moʻui ʻo e vai ola. ʻA ia ko Sīsū ia. Tau fakaafe ki he kakai ke nau ō mai kia Sīsū ʻo inu e vai moʻui. Koeʻuhi ke ʻoua te nau toe fieinua, ʻoua te nau toe hela. Manatuʻi ko e fefine ko ē naʻe ʻuhinga ʻene fieinua, ko ʻene mali tuʻo nima eni ʻoku ʻikai pē ke fakaakaka, ʻoku ʻikai ke ne ongoʻi ʻoku fakaʻato ʻene fiemaʻu. Ko e meʻa naʻa ne fiemaʻu ʻana ko e vai moʻui. Naʻe ʻikai ke ne fiemaʻu, ʻa ia ʻoku ne fakakaukau ʻe kumi e vai moʻui ʻi he kau tangata. Kau tangata ʻe toko ono, mo ʻene kumi e vai, ʻikai pē ke ne maʻu. ʻA ia ko Sīsū naʻe toki haʻu ki ai ʻo ne maʻu ai. Ka ko e sio ko e vai moʻui, ʻoku tafe mei he taloni ʻo e ʻOtua ke fakamaʻa hono kakai. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sakalaia vahe 13, veesi 1. ʻAho ko ia, ko e matavai, ʻe ava e fuʻu matavai mei he fale ʻo Tēvita ki he kau nofo Selusalema. Fakamaʻa ʻenau ngaahi angahala mo ʻenau ʻuli kotoa pē. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku fai ʻa e ko e matavai. Matavai ko ē ʻoku fai ko hotau fakamaʻa, ko e Laumālie ʻo hotau ʻOtua. ʻOku ne ʻomi tāpuaki ki he hako ʻo e ʻOtua. Veesi 18 leva mo e 19. ʻOku ou fakapapau atu kiate ia kotoa pē te ne fanongo ki he ngaahi lea palōfisai ʻo e tohi ni. Ka ai ha taha te ne fakalahi ki ai, fakalahi ʻe he ʻOtua kiate ia e ngaahi tautea kuo tohi ʻi he tohi ni. Pea ka ai ha taha te ne toʻo ha meʻa mei he ngaahi lea ʻo e tohi palōfisai ni, ʻe toʻo ʻe he ʻOtua hono ʻinasi mei he ʻakau ʻo e moʻui, pea mei he kolo tapu, mei he ngaahi meʻa kuo tohi ʻi he tohi ni. Folofola tonu hotau ʻEiki, tali pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fekau tatau pē naʻe fai kia Mōsese, naʻe fai ʻe Mōsese fekauʻaki mo e folofola ʻa e ʻOtua, ke ʻoua toe fakalahi ki ai. ʻA ia, ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai, ʻoua naʻa fakalahi ki ai. Teutalōnome vahe 4, veesi 12, mou tokanga, ke ʻoua te mou toe fakalahi ki he ngaahi fekau ko eni, ʻoku ou tuku atu kiate kimoutolu. Ko e ngaahi meʻa kuo hiki tohi, ʻoku hiki tohi ia maʻa ʻetau lelei, ke tau maʻu ai ʻa e fakamoʻui. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku fufū. Laka ʻi he Teutalōnome 29, veesi 29. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku fufū, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakahā mai, ko e meʻa ia ʻatautolu mo ʻetau ongo fānau, koeʻuhi ke tau muimui ki he folofola kotoa pē ʻa hotau ʻOtua. He kuo hiki tohi ʻa e Tohi Tapu ke ne fakapoto kitautolu ke maʻu ʻa e fakamoʻui ʻi he tui kia Sīsū. Meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, nofo maʻu pē koe he Tohi Tapu. Meʻa ko ē naʻa ke ako ʻi hoʻo kei siʻi, nofo pē koe ai. He ʻoku lava ʻe he Tohi Tapu ke ne fakapoto koe ke maʻu e fakamoʻui ʻa Kalaisi. Veesi 20 leva ki he 21, veesi fakaʻosi ia. Ko ia ʻoku ne fakapapauʻi e ngaahi meʻa ni ʻoku ne pehē, ʻIo, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. ʻĒmeni, ʻEiki Sīsū, ke hāʻele mai. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ke ʻi he kakai lotu ia. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko kitautolu ʻo e siasi, ʻoku tau fakapapau ʻoku vave e toe haʻu ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau lotu fakataha ʻaki e foʻi kupuʻi lotu ko ena, Maranata. ʻA ia ko e kupuʻi lotu ē ʻoku hā ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 16 veesi 22, heʻetau Tohi Tapu faka-Tonga. Ko hono ʻuhinga e Maranata, ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko ʻemau lotu pē ia, ʻEiki, mau fakaʻamu ʻEiki Sīsū hāʻele mai. Mau sio ki he ngaahi kovi kehekehe ʻoku hoko homau māmani, ngaahi faingataʻa, ngaahi tau, tau hoko ʻi Ukraine mo Lūsia, tau ko ena ʻoku hoko he hake lotoloto ʻi ʻIulani mo ʻIsileli mo e ngaahi fonua ko ia. ʻOku fakamanatu mai pē kiate kimautolu ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ʻa e ʻAfiona ke fakatafoki homau māmani kiate koe. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko ia ʻoku mau fakaʻamu kimautolu ke ke hāʻele mai ʻo ʻomi e Selusalema foʻou, mo e fakatupu foʻou, ʻa e langi foʻou, mo e fonua foʻou. Ko ia ke mau kaungā nofo ki ai mo e ʻAfiona ʻi he ʻapi ʻo e māʻoniʻoni. ʻEiki, fō muʻa homau kofu, pea fufulu homau loto ʻi ho taʻataʻa ke hinehina ange sinou. ʻOmai ke mau kātekina e ngaahi mamahi kotoa pē ʻo e fonongaʻanga ko eni. Koeʻuhi, ʻe lava ke mau mamata tonu kiate koe. He ʻoku ke folofola mai, ko ia ʻe kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga te ne moʻui. Tāpuekina ʻaki ia muʻa siʻimau kau ako ko eni, siʻenau ngaahi fāmili, siʻi ngaahi kakai kotoa pē ʻoku nau fengāueʻaki mo fekauʻaki. Tuku muʻa ke nau ongoʻi, lave atu ʻa e ivi fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, ngaahi folofola kotoa pē ʻoku nau leaʻaki mo malangaʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi?